Ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv tuaj txog ntawm tais xim na, hnub no tuaj txog tais xim, tais xim ua noj na yom. Peb los saib nws ua dab tsi noj na. Wow, hnub no tais xim tsim qaib os, nrog qaib ntxhw, nrog kua txob ci. Tsis tas li ntawd thiab los nws tseem vom tau ib co qaib nco log tom no thiab na. Hnub no mas tais xim mas cav tes nthi li na. Koj los thaij no ces koj lawv lawv zoo thiab. No, saib na, ntsia qaib mas ntxim qab tiag tiag li yom, ib ntsis saum no ces hais tias muaj laj thiab na, laj qaib ntxhw thiab na no. Lawv ntxim qab tiag tiag. Qab luaj li los pob luaj thiab. No ces peb los saib seb yuav ua kev zoo siab leej twg na. Ua kev zoo siab rau peb tus me nyuam Dub Maiv tom no. Luag luag, luag luag seb. Hnub no tais xim ua kev zoo siab rau tais xim tus me nyuam ntxhais Xeeb Ntxwv no na. Yog tias leej twg nyob ze no tuaj na, nws tsis yog nyob live xus na, nws nyob video xwb na, ua tas tseeb lam. No na tais xim na. No tais xim na. Ho tus tom no yog tais xim tus nyab thiab tus Xeeb Ntxwv kws hnub no tais xim ua kev zoo siab rau tus me ntxhais no na. Tsoom saib sawv daws los peb saib ua ke seb hnub no tais xim ua tsi peb noj thiab ntxim qab npaum li cas na. Ib ntsis peb mam los saib dua ua ke yom. No peb yuav ua cov laj no na, no yog laj qaib ntxhw na. Muab cov txuj lom no no, no cov laj no na, peb muab cov no ua tiav tag lawm na. Cov no yog nqaij na, nqaij tus qaib pas tas yom, muab txhoov tau li no, ho tam tim no yog nqaij os ci, ho cov no yog tib zaub tsuag los rau ob tug txiv no na. Peb yuav los npaj noj ib pliag saum no. Cov no yog pob tsawb yuav npaj ua laj na. No na, peb los noj mov lawm na, sawv daws coob kawg na. Sawv daws koom siab noj mov ua ke txhawb dag txhawb zog na. Coob kawg nkaus thiab. Muaj kua taub tsuag, muaj laj, muaj nqaij, muaj mov, muaj ob peb yam kawg na. Saib na, nws nrog peb saib peb ib tsoom viv ncaus, txiv tub phooj ywg sawv daws los noj mov ua kev zoo siab rau nkawd tus me ntxhais na. Tus no mas vos ko taw qaib nkaus xwb, noj vos ko taw qaib nkaus xwb, vos kom tau ib tug. Noj vos yeej tsis pub ko taw qaib, leej twg noj hlo yus noj nkaus xwb los yeej tsis laib li na. Ho tas no yog kuv tais ces kuv vos ntsej puab qaib xwb. Ntshai ntawm kuv tsis laib, kuv vos ntsej puab qaib xwb. Cas zoo li nyob hauv tsev no los txawm ya los thiab ne. Muaj nqaij os tab sis na, qab kawg nkaus li os. Saib seb nej pab kuv saib seb pab no seb leej twg yog tus noj tau ntxim qab tshaj plaws na. Tus nyab no los kuj noj qab kawg nkaus thiab. Noj ib niag maum diav tsis loj li na. Qhov ncauj ntim luag tsis tas xwb. Niam los kuj tsis dog dig, niam los kuj noj heev kawg nkaus thiab, noj kom yeej nyab thiab. Tsam tsis pom koj los hnub koj tsis pom koj me aiv. No na, peb tus me nyuam Maiv Puv. Thaij nws cia, nyob zoo no las. Hais nyob zoo. Nqos kuj. Koj peb hu li cas? Koj peb hu li cas? Thaij cia no peb hnub koj thiaj tau saib na me ntxhais na. Mas Lis Hawj no los? Ua, koj mus Hawj noj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Ob peb hnub koj mam mus tshawb koj duab no saib na. Ces Ces los ntsib nej li no xwb yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los ntsib nej li no xwb nawb, lwm zaus los yog lwm hnub muaj dua los yog peb rov qab noj mov ua kev zoo siab los yog tias muaj tej yam kws txawv txawv thiab ho zoo saib no kuv mam li rov qab thaij rau peb saib dua nawb. Ua tsaug nej sawv daws os, nyob zoo nej nawb, dab ntsis kuv tau tsawg.